65 яшьтән олы яшьтәгеләр тагы үз изоляция режимына күсерелде, ә мәктәптәр оҙайлы көҙгө каникулға туҡтаны. Башҡортостанда коронавирусты таратма маҡсатында йәнә талаптар ҡәтғиләште. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсөмә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Рәсәй ҡулланыусылар хоҡуҡтарын яҡлау буйынса Федераль хеҙмәттең Башҡортостан бүлексәһе баш белгес эксперты Гөлфиә Сәләхетдинова. Гөлфиә Мөхәммәтовна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Һүҙҙе статистиканан башлайыҡ. Шулай итеп, бөгөн COVID-19, пневмония буйынса ниндәй статистик мәғлүмәттәр бар? Әлеге көндә бына йылдағыса октябрь айҙарында беҙҙең бит инде киҫкен респиратор инфекция сирҙәре баш күтәрә. Шуға пневмонияла эйәрә. Әлеге көндә коронавирус инфекцияһы ла бик ҡурҡыныс янай бит инде. Аҙна һайын пневмония буйынса сирләүселәрҙең һаны 20 меңгә барып етә. Ә бына инде киҫкен респиратор сирҙәр буйынса сирләүселәрҙең һаны аҙнаһына 20-22 меңгә барып етә. Был инде кемдәр ауырый шул хәтлем был сирҙәр менән? Был 40 йәштән 65 йәшкә хәтле кешеләр 53% тәшкил итә. Инде 65 йәштән оло кешеләр 30% тәшкил итә. Ғөмүмән алғанда 40 йәштән алып сирләгәүселәрҙең һаны 83% тәшкил итә, дөйөм бөтә ауырыуҙар иҫәбенән. Был миҙгел сирҙәре һәм пневмония буйынса мәғлүмәттәрҙе еткерҙегеҙ, ә COVID-19 буйынса? Коронавирус инфекцияһы менән әлеге көндә 9800-дән ашыу кеше сирләү теркәлгән. Уларҙың араһында балаларҙың сирләү осрағы 6% тәшкил итә. Тәүлек әйләнәһенә инде 68 кеше ауырыу теркәлгән. Шулай итеп, башлыса ниндәй төркөм хәүеф янағаны билдәле, улар олы йәштәгеләр һәм республика башлығының указына ярашлы уларға йәнәле изоляцияға китергә тәҡдим ителде. Шулай бит инде. Тағын ниндәй категория граждандар үҙ изоляция режимын ҡарарға булышлы? Бына 65 йәштән ололарға был режимды бит инде беҙ яҙ тәҡдим ителгәйне. Был әҙ генә еңеләйтеп, был сараларҙы еңеләйтеберәк ташланыҡ бит инде. Кешеләр аралаша башланылар, баҡсаларға йөрөй башланылар. Йәйге сезон, көҙгө эш сезондары булды. Һәм беҙҙең менә 65 йәштән алалар хатта ялыу яҙа башланылар. Нишләп беҙҙең хоҡуҡтарҙы кимһетәгеҙ, нишләп беҙ кешеләр кеүек урамға сығып йөрөй алмайбыҙ тип. Әммә ләкин был хәл сараларҙы арттырыуҙы талап итә. Шуға күрә 65 йәштән ололарға ғөмүмән бик кәрәк саҡта аҙыҡ-түлек алғанда, аптекаға барғанда, йәиһә баҡсаға тура барып, баҡсанан өйгә ҡайтырға тигән саралар күрелә. Инде был саралар шулай уҡ сит илдән ҡайтыусыларға тәғәйенләнә. Улар беҙҙең менә аэропортта бит инде эшләп килә санитар контроль пункты. Унда беҙҙең сит илдән ҡайтыусы рейстар юҡ әлеге көндә, һәм шулай да башҡа төбәктәрҙән бөтә Рәсәй Федерацияһы буйынса беҙҙең баш санитар врачтың тәҡдиме буйынса улар анализ бирә алалар үҙаллы, һәм үҙҙәренең ҡайҙан ҡайтыу тураһында самолетҡа ултырыр алдынан анкета тултырырға тейештәр. Тимәк, ошондай талаптар мотлаҡ күҙәтелергә тейеш аэропорттарҙа. Мәктәптәргә килгәндә, улар оҙайлы көҙгө каникулға китте. Был ни сәбәпле атҡарылды? Мәктәпте 1 сентябрҙән үк балаларҙы организованный коллектив тип әйтә, дөйөм йыйғандан алып беҙҙең Роспотребнадзор хеҙмәткәре был эштә актив ҡатнаштылар. Күҙәтеп барҙығыҙ, тимәк? Мониторинг алып барыла, һәм 1 сентябрь көндө беҙ балалар өсөн һаулыҡ көнө үткәрҙек күмәкләшеп, һәм балалар йыйналыу менән ҡайһы бер мәктәптәрҙә, айырым кластарҙа карантин саралары индерергә туры килде. Һәм шулай уҡ 90-дан артыҡ карантин саралары индерелде. Шуларҙың 30-ға яҡыны әлеге көндә хәлдең яҡшыланыуы сәбәпле, балаларҙың ауырыу балалар башҡа теркәлмәүлеү сәбәпле, әлеге ваҡытта был карантин саралары сикләнеп тора. Тимәк, тамамланған карантин. Ә шулай да ни өсөн кәрәк ине оҙайлы каникулға китеү? Был
коронавирустың әлеге көндә күп теркәлүе менән һәм балалар гына түгел бит инде, мәктәптә укытучылар да бар. Һәм шулай ук мәктәп эшен алып баручы Башка хезмәткәрләр дә бар. Был һәм шулай ук балалар бессимптомный гына авыруды өйдән алып килергә мөмкин дигән сирде таратусы булулары мөмкин. таратусы булып торырга мөмкин һәм шуның өчен был үзенә бер төрле сикләү сараһы булып тора. Һәм ярдәм итер дип ышанып кала, көзге каникулдан соң балаларыбыз укуларын дәвам итерләр дип ышанабыз, шулай бит. Республикала гриппка каршы вакцинация нисек оештырылды? Күпме дана алынган республикага һәм бүгенгә күпме эшләнелгән? Гомумән нинди категория граждандарга мотлак прививка эшләтү кирәк? Елда грипп һәм респиратор сезоны башлана алдыннан безнең ел һайын прививочный кампания эшләп килә. Һәм быелда 1 миллион 800-дән ашу кеше планлаштырылган, шуларның 418 меңе балалар тәшкил итә. Һәм вакцинацияны иң тәү сиратта балаларга һәм белем бирү организациясында эшләүче укытучыларга һәм тәү сиратта медицина организация хезмәткәрләренә һәм олыларга эшләү каралган. Әлеге көндә республикала дөйем кимәлдә 1 миллион 300 доза вакцина алынган һәм шуларның балалар арасында 42% эшләнгән, олылар арасында 62% эшләнгән. Димәк, әлеге вакытта мөмкинлек бар, кем теләй үзен сирләрдән һаклай ала, прививка эшләргә мөмкин. Был әле кампания эшен дәвам итә. Һәм ул респиратор сирләрнең эпидемиолог кимәлдә үтеп киткән осрагына хәтле барасак. Шулай итеп, югары әзерлек тәртибе турасындагы указга ярашлы күмәк кеше катнашлыгындагы күп кенә сараларды әлегә үткәрмәй торуга тәкъдим ителде. Шулай булгас, мәдәни оешмаларның һәм ял һәм күңел ачу оешмалары айрым тәртип буенча эшләй. Нинди талаптарга җавап бирергә тиеш уларның үткәргән саралары? Был карарга ярашлы Роспотребнадзор хезмәткәрләре менән һәм комиссия составында 12 октябрьдан 16 октябрьгә тиклем сауда үзәкләрендә тикшерү эшләре алып барылды һәм мега һәм семья сауда үзәкләрендә 102 объект тикшерелде һәм уларның был талаптарды үтәмәү осрактарына 38 искәртү документлары тотылды. Был инде тәү сиратта маска, битлек йөртү режимы һәм температурный режим һәм бүлмәләрдә елләтү режимы һәм дезинфекциялау үтәү буенча искәртмәләр яһалды димәк. Мәдәни оешмаларның эшенә килгәндә, әгәр дә спектакльдәр булмаһа, әлеге вакытта кинотеатрларда эшләй, улар нинди талаптар буенча эшләргә тиеш? Оператив штаб кәңәшмәһендә генә әйтеп үтелде, мәдәният һарае эшмәкәрләре эше гомумән әгәр дә элек 50% тулылык каралган булса, әлеге вакытта уларды киметү һәм сауда һәм ял итү үзәкләрендә эш вакытын кыскарту каралган һәм бөтә профилактик сараларды үтәмәү турасында оператив рейдтар эшләү каралган. Димәк, тәү сиратта социаль дистанцияны һаклау һәм барлык һаклану сараларын кулланып кына без үзебезнең кадимге тормышыбызда алып барсак, тыюлар, сикләүләр әзрәк буласак дип әйтә алабыз. Ышанычлы рәвештә. Шулай итеп, тамашачыларга һезнең кәңәштәр, әгәр дә кемдер үзендә коронавирус ниндидер симптомдарын тоя икән, ул нимә эшләргә тиеш? Анык ниндидер алгоритмдар билдәлеме? Тәү сиратта әгәр авырып киткән икән, һезнең гаиләгездә авыручылар бар икән, иң тәү сиратта медицина организациясына мөрәҗәгать итәргә кирәк һәм медицина ярдәме килгәнсә хәтле өй шартларында авыруды сикләү, шулай ук битлек кию һәм бүлмәләрдә елләтү һәм үҙаллы дезинфекция эшләү сараларында кулланырга мөмкин.
Әгәр дә инде кешенең авыруы исбатланган хәлдә, өйдә булган башка кешеләрде медицина организациялары күзәтүгә ала һәм улардан анализ алалар. Тамашачыларга шуны әйтәһе килә, был коронавирус сиренә каршы бер фараз бар ине. Безнең тормышыбыз коронавируска хәтле һәм унан һуңгы дәвергә бүленәсәк дигән. Шуңа күрә был шарттарҙы үтәү һәр кемдең үҙенән булырға тейеш. Ҡарарҙар аша, указдар аша эшләтеү һәм тикшереү булмаһын, ә кешеләр үҙҙәре аңлап был хәлде еңергә ярдәм итһендәр ине. Рәхмәт әңгәмәгеҙ һәм матур кәңәштәрегеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, безнең студияла Рәсәй ҡулланыусыларының хоҡуҡтарын яҡлау буйынса федераль хеҙмәттең Башҡортостан идаралығы баш белгес эксперты Гөлфиә Сәләхетдинова булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау сәләмәт булығыҙ.